Finally ngo supak Dhakuakhana Phat Bihu patikot puidu. Nolu aja screen ma video kalu toka nolu arang kapé kapé poristiti soli apun nolu dekhaiye. Screen ma video kalu ka end. Ngo supak gerui sé pengaro. Guys, kapé kapé poristiti soli aja langka nolu kalu toka. Sida gate dé. Gate sé ngo supak gíyébo. Sé ako gate sé Mising Mibu kalok bono gon gama mane gíya mama. Nolu appíngé kinna dutoka, séko séko Phat Bihu gídakji Mising traditional dress, mane Mibu kalok, aro bono gon, aro mane gama mane gíya mama, nolu gama lopak, aro gíya lai. Ei karone appíng kinna dunan daida. আমি আদৰণি সমিতিৰ তৰফৰ পৰা বিচাৰক আমি আদৰণি জনাব বিচাৰিছোঁ। Ola dudak arar video tola arang dong Monjit bro nuksuto, Monjit bro lok aja kasina ko tatpola. Screen ma video. Channel lo Monjit bro sob kai kamo masre. Aipé mépodak karon sé ngoluk agé area ngai. So mane protek bosore idak. Odokké sobo mane dek kangkímanam ajon si ríksudak. Odokké édílo mane ríksukunam ajon si nako ríksudakko. Enjoy parak, dubo parak, dubo parak. Mane bona, ainam dé. Ngoluk channel Mising Doliang. To guys, appíngé burok channel ém support bilang, like, comment, share, subscribe bilang, jate mane burok channel dé agburai lang nolum aina aina video. Oh, kaiké YouTube channel lok ami description do mane biyé, appíng subscribe bilangka, like, comment, share. গতিকে আৰু বেছি দীঘলীয়া নকৰোঁ। Ekdom photo maribo byosto. Aru logote ngo DK roaster me ríksuto, garang do, bíkkoloksin asina agomko tatpolai. Ngo siro DK roaster ríksuto, ngo sé Dhakuakhana Phat Bihu gíla, odokké DK bhai, sob gíla kapé masura? To danger méporung, subscriber ajoném ngom deko ríksudung ai, to video kal ludak bulu. Ngolukém sékoi karuson kinma, kintu jetia sémpé ríksuyéla amme taiyé kune, jetia photo marim sui kune, oropak kindako bulu mala ngo video ngkudem kanu dem na. To odokké domang Phat Bihu sé ngolukké Dhakuakhana sok gorob pai. To moja, sémpé aru yartil dub lage, aru ebar mending kayam dekkon aru ya bitak samyam aru londing aru ya bilaropé appíng ayang lo ya ida koi. Odokké okkon tanam sé? Mising Doliang. Mising Doliang. To dole ra Mising arung aropé inda. Émdak do bíroma mipak émna ma appíng subscribe bilang, odokké roi kune ghontarém all option do bojailam bilang jate video upload dak loge loge bírokké video rém appíngké agotpé nolu kapoy aru. Thank you dé. Nolu appíng aja sorang dé. Odokké noluk aminké aja lubitoka baru. Ngok aminé Jilipi. Aru? Ngok aminé Sumi. Nolu okko okko gídu? Ngoluk Langwa. Okko gídu? Ngolu Ujoni Kulamo abok, dolu bok, ngolu songka bok dung amsta. Apa ya sorang dé, sabuta, sabuta, sabuta. Apa sabuta? Sabuta. Sabuta, hai, sab mari, sabuta. Sabuta. Hai, apa hai, sorang dé, ekdom ek nombor bap na sorang dé. Ekdom pai. Ngolukké baby. Aiyé baru dé, apa ke sorang dé. Sé video sokkolok heng yebong karon ngo ukumbo acha homoisa lo gíkupénam pikang émpila ngo tula tomang. Plus sé video sokkolok heng yebong aro logote sé kose please notun channel sok giyar please subscribe, like, comment, share. Aro Mising réngam turyar ye, Mising réngam roi, Mising réngam roi. Bye bye.